Haleluya. Maze abona Yoshua ahagaze. Akaona Yoshua anashinda. Abona na Satani. Akaona na Satani. Satani umulezi wacu. Satani ni mwenyewe. Umwanzi w'Imana n'abantu b'Imana. Igitondo cya none. Uyu mama wagiye ruguru. Nguo yenyewe achafanya wapi? N'ibyaha twambaye. Dhambi zenyewe tunavaa. N'ibyaha kirari. Ni dhambi ya tamaa. Aleluia. Quão bom é o sol, Senhor. Quão bom é o sol, Senhor. Quão bom é o sol, Senhor. Na quão bom é o sol, Senhor. Quão bom é o sol, Senhor. Quão bom é o sol, Senhor. Aleluia. Como na eu sou o Senhor. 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 Jibu wangu, haleluya. Jina lako ni jibu, jina lako ni jibu, jina lako ni jibu wangu. Jina lako ni jibu, jina lako ni jibu, jina lako ni jibu. Hallelujah. Hallelujah. Imana ni nziza. Ibihe byose. God is good. All the time. Nataka nione kama watu hawalete fujo. Shaka kureba hawa badwiyo. Mtihani Vijie ntangaga examini. Yule ambaye analeta fujo Yule kuyomba. Amsimamisha na ombea wale ambao wanaleta fujo. Akujisha akasengera wala kuyomba. Ile ni kitu kidogo ya kufanya. Gani kintu gitoya cyo gukora. Nikikono naona kwenye simu. Mbona kureba ku simu? Nitakusimamisha na ombea wenyewe wako na tabu. Kuza usengera wala bali kwa simu. Haleluya. Lakini kama uko na simu ukitumikisha kwa ajili ya kazi ya Bwana kama Biblia, hapo hakuna shida. Lakini ukienda kwenye Facebook au WhatsApp kwa wakati huu, bila shaka nitakuona. Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ambao ametuwezesha kuwasili hapa alfajiri ya leo. Si kwamba tulikuwa na nguvu kuliko wengine, bali ni kwa neema yake. Haleluya. Habaye umugabo ulikuwa bwana umusazi mwenye alikuwa kichwake atumike mzuri. Buri gitondo kila asubuhi yanyuragaho akagenda akamagara abantu ati mukurikire. Alikuwa anapita anaita watu eti mnifuate. Yatambuka buri gitondo akavuga abantu mukurikire. Anasema mnifuate. None umusazi umwe aramwitegereza mu gitondo. Akamuona asubuhi. Aravuga bino iyo bataza kubyita ibisazi. Akasema abangekuwa huyu ni msazi. Yari kuba byiza twakamukurikira. Ingekuwa mzuri tunamfuata. Atariko kubera ari ibisazi. Lakini kwa juni bisazi basi. Kicha. Kwa juni kicha hatutamfuata. Bisobanuye iki? Inamaanisha nini? Hari benshi bataka bavuga ngo turababaye. Na wengi wanalia wanasema tuna maumivu. Ese waruzi ko hari umuntu kumva ubabare mu mubiri?
Unaweza kunasikia mtu anasikia maumivu yako ndani ya mwili. Ese wari uzi ko hari umuntu Unajua ni mtu. umusazi uri hanze ntabwo yumva izuba, Kichaa mwenye iko nje hasikie jua. imbeho iza ntayumva, Baridi hasikie. ariko wowe iyo wumvishe ububabare Lakini wewe sikia maumivu ni ubuntu bw'umubiri wawe buba buri gukora. ni rehema kwa juu mwili yake inatumika. Haleluya, haleluya, haleluya. Turiruka vuba Naenda mbio. tuje mu gitabo cya Zakariya. Tuone katika kitabu ya Zakaria. Unafungura Yesaya 50 Moya afunue Yesaya 50 umurongo wa 8 n'uwa 9. mstari ya 8 na 9. Zakariya Ngine afunue ibice Zakaria bitatu 3 umurongo wa mbere kugeza ku wa 7. mstari ya kwanza mpaka ya 7. Ibyo nibyo bitabo turasoma buri munsi. Hizi vitabu mbili yenye tutasoma leo. Wabonye Ikinyarwanda uzi gusoma Ikinyarwanda ntabwo ukiyabwisha neza, Hata kuyabusha Kinyarwanda. ahaguruka dusomere Zakariya Simama tusomee Zakaria ibice bitatu 3 umurongo wa mbere kugeza ku wa 7. mstari 1 mpaka 7. Ubundi Mwingine araza kudusomera Yesaya atusomea Yesaya 50:8-9. 5:8 na 9. None umutwe w'amagambo Kichwa cha maneno uravuga ngo nasema guhindurirwa umwambaro wanduye, kubadilishiwa nguo yenye inachafuka. a change of a filthy garment. Kubadilishiwa nguo yenye inachafuka. Guhindurirwa umwambaro wanduye. Kubadilishiwa nguo yenye imechafuka. Usome Zakariya igice cya 3 ku murongo wa mbere, haravuga ngo maze anyereka Yosuwa umutambyi mukuru ahagaze imbere ya marayika w'Uwiteka, na Satani ahagaze iburyo bw'Uwiteka, ahagaze iburyo bwe ngo amurege. Uwiteka abwira Satani ati, Uwiteka aguhane yewe Satani, ni koko Uwiteka yatoranije i Yerusalemu aguhane. Mbese uwo si umushimu ukuwe mu muriro? 3. Kandi Yosuwa yari yambaye imyenda y'ibizinga ahagaze imbere ya marayika. 4. Marayika abwira abari bamuri imbere ati, nimumwambure iyo myenda y'ibizinga. Maze abwira Yosuwa ati, ngukuyeho gukiranirwa kwawe kandi ndakwambika imyambaro myiza cyane. 5. Ndategeka nti, nimumwambike imyambaro myiza, mwambike ndategeka nti, nimumwambike igitambaro cyiza mu mutwe. Nuko bamwambika igitambaro cyiza mu mutwe, bamwambika n'imyenda. Marayika w'Uwiteka yarahagaze aho. 6. Marayika w'Uwiteka ahamiriza Yosuwa cyane ati, Uwiteka nyir'ingabo aravuze ati, nuko nugendera mu nzira zanjye kandi ukitondera ibyo nagutegetse, nawe uzacira inzu yanjye imanza, n'ibikari byanjye uzabirinda, nanjye nzagushyira mu byegera muri aba bahagaze aha. Amen. Amen. Psalm 50 umurongo wa 8 ku wa 9 Avuga ngo ku murongo wa 8 avuga ngo unsindishiriza ari hafi, unsindishiriza ari hafi, ninde uzamburanya duhagaraye twembi? Umurezi wanjye ninde? Nanyegere. 9. Umwami Imana niyo izampagarikira, ninde uzansindisha ikibazo? Bose bazasaza nk'umwambaro, inyenzi zizabarya pe. Amen. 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 Ikinyarwanda cyo gitandukanye n'icyanje. Iyanjye iri kuvuga ngo none se ko undenganura ari hafi, ninde watinyuka kumburanya? Naze tujyane imbere y'umucamanza, ninde uzanshinja mu rubanza? Ngaho yigaragaze maze anyegere. Haleluya, haleluya.
aga magambo muri iki gitabo cha Zakaria Hii maneno kwa kitabu ya Zakaria ni ubuhanuzi. ilikuwa unabii. Uyu ni umwami wavuze kugaruka kwa Yesu gusumbya abandi bahanuzi bato. Mfalme Menyali nena kwa kukuja kwa Yesu kushinda wale wanabii. Iyo tuvuze abahanuzi bato, Sema wanabii wadogo nabanditse amagambo makeya ku bandi. maneno machache kwa wengine. Ntabwo tubita abahanuzi bato kubera ari bagufi, Tuwaite wanabii wadogo kwa juni wafupi nangwa ko badafite ubwenge, ama hawana akili. ahubwo ni kubera banditse Kwa juu waliandika amagambo make. maneno machache. Ariko muri kino gitabo cha Zakaria Kwa hii kitabu ya Zakaria niwe uvuga kugaruka kwa Yesu kurusha abandi bose. Menyali nena kurudia kwa Yesu kushinda wengine wote. Haleluya. Bamaze umunsi umwe Sasa siku moja malaika amwereka Yoshua. malaika kamuonesha Yoshua. Ngo Yoshua yari ahagaze imbere ya malaika. Bwana simama mbele ya malaika. Uwo malaika ni Huyu malaika malaika ni Yesu Kristo atari yambara umubiri. Yesu Kristo na haya vaa. Iyo Biblia ivuze the angel of the Lord, Tulikesema malaika wa Mungu. iyo ivuze malaika w'Imana, Tukesema malaika wa Mungu. ibivuze Yesu Kristo. Inamaanisha Yesu Kristo. Haleluya. Ngo maze abona Yoshua ahagaze, Ndio akaona Yoshua anasimama. babona na Satani. Akaona na Satani. Satani umurezi wacu, Satani ni mwenyewe. umwanzi w'Imana n'abantu b'Imana, Ni adui. bose bahagarara nawe iburyo. Akasikia. Iyo dusomye Bibiliya neza Ukisoma Biblia itubwira yuko inakwambia uhagaze iburyo bw'Imana mama kulia aba ari umukiranutsi, ni mwenyewe. ariko Satani yarahagaze iburyo bw'Imana kugira ngo areke Yoshua. Kulia kwa Yesu. Haleluya. Maze Imana iramusubiza Mungu akamwambia ubwoko bwa kabiri, kumstari ya pili. ngo ndakwiyamye, Inakwambia ndakwiyamye nakwambia ngo kubwa Yerusalemu, kwa juu ya Yerusalemu. kubw'umurwa wanje natoranyije, Damu yangu yenyewe ndakwiyamye. nakwambia. Amiyama kabiri, Anamwambia mara pili. yamiyamye kabiri kubera iki? Kumwambia mara pili. Haleluya. Kubera Yerusalemu Kwa juu ya Yerusalemu. nikimwa n'ijisho ry'Imana, Kwa juu jicho la Mungu ndio yenyewe inanili. kubera yabatoranyije, Kwa juu ilichagua. nicyo gituma yamwirutseho, Ndio maana aramuhakanya, yanga kumva imanza zamuzaniye. kuona Bakristo, iki gitondo cya none, iminsi yose Satani araturega. Satani anatustaki. Haleluya. Haleluya. Arahagarara akaja kuturega, Mama anatushtaki. ariko iyo tumeze Lakini aketustaki. kubw'imbabazi z'Imana, Kwa mazi ya Mungu. kubw'isezerano yagize, Kwa juu ya agano alikuwa isezerano rihoraho ridashira, anaishi milele. maze akamucyaha, Anamuona. maze akaturwanirira, maze tukambara imbaraga. Tunavaa. Haleluya. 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 Nuko mu Balawi iravuga ngo Kwa Walawi inasema. ibyo bice 26 ntabwo ndabisoma, 26 sitasoma. ngo abantu nibibuke gukiranirwa kwabo Watu wakikumbuka ile uovu maze bagacisha bugufi, ndio wananyenyekea. ngo nzaharaho nibuke Nitakimbia isezerano nahaye Yakobo, agano yenyewe nipatia isezerano Yakobo. nahaye Isaka, Agano yenyewe isezerano nipatia nahaye Yakobo. Aburahamu Agano ryo kubagirira neza. Njoo niwafanyie mzuri. Natwe turi urubyaro rwa Aburahamu, natwe isezerano ni ukutugirira neza. Ariko Satani arahiterereke muri iki gitondo, Analeta shida kila wakati. ariko kubw'isezerano Kwa juu ya no agano. kutugirira neza, Kufanyia mzuri. Imana igahagarara ikavuga ati Anasema kugamere gutanga umwana wanjye utarigeze ucumura, akambara ibicumuro byanyu, ese ninde wabarega? sasa nani mwenye kwa shitaki? Haleluya. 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 Ngo ni ukubera iki yamurega? Kwa juu ya nini alikuwa na shitaki? Wari yambaye umwambaro wake. Alikuwa anavala nguo yenye inachafuka. Haleluya. Haleluya. Ngo yari yambaye umwambaro wanduye. Alikuwa anavaa nguo ya kuchafuka. Iyo usomye ibindi bitabo Soma vitabu vingine. bikwereka ko yari yambaye umwambaro uriho amabyi, Inakuonesha alikuwa anavaa nguo yenye iko mafi. uri kunuka. Yenye iko na nuka. Haleluya. Maze Satani amurega, Sasa Satani akimshtaki, arega Yoshua, akashtaki ariko Yoshua. umwambaro wari yambaye Nguo yenye alikuwa anavaa. wari gusobanura ibyaha by'abana ba Isiraheli. Dhambi za wana wa Israeli. Nicyo gituma Ndio maana Imana yahagaze. Mungu alisimama. Ese ko nabakuye mu muriro Sasa anachukua bari bameze nka
muriro tulitoka katika moto. twahawe agakiza Amen. tukajya kwirinda Amen. twari turi abanyamahanga Tulikuwa taifa ya bahari. batazwi Wenyewe hawajulikani. haleluya Amen. ariko iki gitondo Lakini hii asubuhi imana iravuga ngo Mungu akasema namwe muri shanga na nyie Amen. Amen. haleluya Amen. haleluya Amen. iyo usoma mu bindi bitabo Soma vitabu vingi. bikubwira yuko Inakuonesha. yatwambitse umwambaro wo gukiranuka Amen. Nguo yenye Amen. haina shida yoyote. haleluya Amen. atwambika umwambaro w'agakiza Tuvalisha nguo ya maze bafata ibishura arabitwambika akatuvalisha nguo. ibishura byo gukiranuka Nguo yenye inasafishwa. haleluya Amen. ese iki gitondo cya none Sasa hii asubuhi uyu mwambaro wambaye muguru nguo yenye inachafua ni ya wapi? n'ibyaha twambaye Dhambi zenye tunavaa. n'ibyaha by'irari Ni dhambi ya tamaa. n'ibyaha byo kwangana Ni dhambi ya kutakana. n'ibyaha byo kubura urukundo mu Dhambi itorero ya kukosa upendo na n'ibyaha byo kubura ubumwe mu itorero dhambi ya kukosa none iki gitondo satani ahagaze imbere y'imana hii asubuhi shetani ararega itorero ry'imana avuga ati reba ba bantu bawe anasema ona watu wako. haleluya ariko imana yibuka isezerano Iyo. akibuka isezerano Kumbuka agano. ubwo yemeye gutanga umwana w'urukinege Kubali kutoa mwana wako kugira ngo dupfire ku musaraba ili akufe kwa juu yetu. haleluya Amen. imana ikabizirikana Mungu Hallelujah. imana ikabizirikana haleluya Amen. ubwo hari ubundi mwambaro nguo nyingine, umwambaro wo kutababarira nguo yenyewe haisamehe. uri umwambaro wacu Ile ni nguo yenye inachafuka. niba wambaye uwo mwambaro Kabla vaa ile nguo, ubwiyambure bw'uno munsi utoshe leo. haleluya Amen. kugira satani atabona icyakurega Shetani asipate ya kukushika. haleluya Amen. haleluya Amen. hari umugabo umwe Kwa bwana mmoja, Nelson Mandela mwenye alikuwa anaitwa Nelson yari Mandela. umuperezida ukomeye muri afurika Kwa pesa mwenye iko nguo. bamufunze imyaka 27 Funga miaka 27. yabaga mu cyumba cy'abanyagamo hejuru Kwa katika chumba yenyewe ilikuwa ananyama hapo. ariko umunsi wigeze no kumufungura Siku yenyewe ilifika kumfungura, aravuga ngo akasema maze imyaka 27 mu prison inamaliza miaka 27 katika prison. mvuyemo kajana ino nzika Nikitoka ninaenda na hii roho ya hivi. kavamo ntagira kubabarira Na sina roho ya kusamehe. ntabwo naba navuye muri ino prison naba nasohokanye nayo Naweza haleluya Amen. haleluya Amen. iyo tutabariye tuba abakristo kama tusamehe na tuko Wakristo, tuba tutabohotse hatuko huru. iyo tudafite urukundo Kama hatuna upendo, tuba tutabohotse hatuko huru. tuba twambaye wa mwambaro satani aturegeje Nguo yenyewe shetani Sema anatushika. hiyo. iyo tuturirimba Kama hatuimbe, iyo turirimba wakati tunaimba, tutazi ibyo turirimba na hatujue yenyewe tunaimba, haleluya tuba twambaye umwambaro wanduye tunavaa nguo ya kuchafuka. haleluya Amen. haleluya Amen. haleluya ngo maze marayika w'imana ari we yesu kirisito aravuga ngo Na Yesu Kristo akasema, mukure ubwo mwambaro mvue ile nguo, umwambike umwambaro mvalishe nguo. uwo mwambaro ni uwuhe Nguo ya wapi? umwambaro wo gukiranuka Amen. Amen. haleluya Amen. umwambaro w'agakiza Nguo ya neema. kuko mwambitse umwambaro wo gukiranuka Mvalisha nguo ya kamwambaro umwambaro wo gukiranirwa ninamtosha ile nguo ya yeye iko na dhambi. iteka azakorera Kila wakati atatumikia, kandi nzamuha imbaraga atampatia nguvu, kandi nzamuha ubushobozi atampatia uwezo. haleluya Amen. haleluya uwo mwambaro utangiye Ile nguo yenye haichafuke, kudufasha kwinjira ahera ahera saidia kufika pahali patakatifu kwa kudufasha kugira ubusabane n'imana na kusaidia kukuwa na uhuru. iyo twambaye imyambaro yanduye Tunavaa nguo ya tuba kuchafuka, turi kure y'imana tuko mbali na Mungu. iyo tudafite urukundo Kama hatuna upendo, iyo tudafite ubumwe kama hatuna iyo ubusambanyi ari bwinshi mu itorero Ipo iko mingi katika tuba twambaye imyambaro yanduye tunavaa nguo ya satani aba ari kuturega buri gitondo iko na kustadi kila asubuhi. haleluya ndakwifuriza kwambara umwambaro wo gukiranuka Nguo ya yenye nasafisha. haleluya kugira ngo ugirane ubusabane n'imana Uwe na umoja na Yesu.
Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ku murongo wa gatanu aravuga ngo Mstari ya 5 inasema ngo mumwambike igitambara mu mutwe. mumvalishe nguo kichwani. Igitambara mu mutwe. Kitambaa ya kufunga kichwa. si umwambaro wo gukiranuka gusa Nguo ya ntabwo umwambaro w'agakiza gusa nguo ya wokovu tu. Mumwambike igitambaro cy'ubutware mu mutwe. Amen. Haleluya. Amen. igitambaro cyerekana ubushobozi mu mbaraga z'Imana. Ushindi katika nguvu za Mungu. Haleluya. Amen. bamaze kumwambika icyo gitambaro satani ntabwo yabaga ikimurega Shetani hakupana mshikani. kuko natwe uyu munsi satani adashobora kuturega Sahi hawezi kuko kutuka. twacunguje amaraso ya Yesu Kristo n'uwemeye kumupfira ku musaraba akemera kwitwa icyaha ku bwacu kugira ngo ducungurwe. nicyo gituma uyu munsi Ndio maana leo dufite imbaraga zo kuza imbere kuna y'Imana. nguvu za kuwa mbele ya Mungu. accessibility dufite imbaraga zo kwegera Imana Kuna nguvu za nta kimwe kidutangira kuko yatanze umwambaro wo gukiranuka. kumanisha nguo ya wokovu. itorero muri iki gitondo cya none Kanisa hii asubuhi. urubyiruko muri iki gitondo cya none Hii asubuhi. babyeyi muri iki gitondo cya none bagabo muri iki gitondo cya none ndabifuriza kwambara umwambaro wo gukiranuka. Yenye iko na wokovu. Haleluya. maze mwambare igitambaro cyo kubaha ubushobozi bwo kunesha cyo kubaha imbaraga zo kunesha isi mbi. Nguvu ya kushinda hii dunia. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ndihuta ko ari bapaya iminota mike. Biblia mbili kwa chini mtajaji. dusimbuza tukajya ku murongo wa karindwi Biblia kwa mstari ya 7 aravuga ngo nasema nimukurikiza amategeko yanjye ukifuata maagizo yangu mukagakurikiza neza nayafuatisha mzuri. Haleluya. Amen. nzatuma muba ibyegera byanjye. Nitaacha Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. abakurikiza amategeko y'Imana wafuatisha sheria za Mungu. n'abambaye umwambaro wo gukira Wenye wanavaa ile nguo ya usafi. bakambara umwambaro w'agakiza Ile nguo ya wokovu. batambaye umwambaro w'isi. Hawavae nguo ya dunia. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. abo nibo Wale ndio ibyegera by'Imana. waambasaderi wa Mungu. kuri icegera cy'Imana bisobanuye iki? Waambasaderi wa Mungu inamaanisha ngo maze nzatuma ukorana na bano bamarayika uzaba bamwe muri bo ubyegere uricegera cyanjye. nguo ya masaderi ya Haleluya. Amen. ese muririmbyi uricegera cy'Imana muri iki gitondo? ese mubyeyi uricegera cy'Imana? ese mugabo uricegera cy'Imana? ese wambaye umwambaro wo gukiranuka? nabo mu mwambaro wo gukiranirwa uwo satani ari kuturega. Shetani yuko na kushtaki. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. dufite uburyo butagira imipaka Kuna jinsi yenyewe haina mipaka bwo kwegera Imana ya yacu, kukaribia Mungu wetu. bwo kwiramya tukagira n'ubusabane Tunakuwa nayo iyo twabaye ibyegera by'Imana. kama tumekuwa waambasaderi wake. Haleluya. Amen. abaririmbyi baririmba indirimbo Waimbaji wanaimba nyimbo ari ibyegera bya Kristo. hasa ni waambasaderi wa Kristo. iyo abana basengesha basenze ari ibyegera by'Imana Maana ni waambasaderi wa Yesu. bambaye umwambaro wo gukiranuka, Kama nguo ile ya mwenyewe. Imana iramanuka Mungu anashuka ikabavugisha inawasemesha. ndetse ikabarinda amakuba. Mpaka inawalinda. Haleluya. Amen. Haleluya. ngo nubwo abana nibo mu rugendo Kama mnachoka katika ngo safari. baziruke ntabwo bazacogora Wakakimbia. kuko uzabaha imbaraga Majuta kuko bazaba bambaye umwambaro wo gukiranuka. Haleluya. Amen. iki gitondo cya none ndakwifuriza ko Imana igufasha kwita umwambaro wawe Amen. Amen. icyakurenganya imbere y'Imana maze ukibira mu maraso ya Yesu Kristo wapfuye ku bw'ibyaha byacu kandi atarigeze acumura kugira maze natwe twitwa abana bawe. ngo mbona umubare w'abantu benshi bwahishuwe, ubwoko bwinshi, indimi nyinshi zihagaze imbere y'intebe, imbere y'umwana w'intama, ngo bambaye ibishura byera. Haleluya. Amen. ibishura byera bisobanuye iki? n'ibyo banesheje. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. ndabifuriza iki gitondo
kutuletea. Hakuna kitu yoyote yenye shetani anatushtaki. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Satani yaraneshejwe. Shetani alishindwa. Satani yaraneshejwe. Haleluya. Haleluya. Ndikurangiza. Na niko namaliza. Tekereza kuranga amagambo. Basia kwa hii maneno. Ese nta mwambaro Satani akurega. Sasa kuna nguo yenye shetani anakushtaki. Ese nta mwambaro wanduye Satani akurega. Kuna nguo chafu yenye shetani anakushtaki. Ese wakora iki kugira ngo Imana ikwape umwambaro w'ubukiranuka? Sasa unaweza kufanya nini kusudi Mungu akuvalishe? Tubiheshwa no kwihana ibyaha. Tunapewa wakati wa kutubu. Iyo twihana, Wakati tunatubu, Imana itwambika umwambaro w'ubukiranuka. Imana inatuvalisha nguo nyeupe. Ikatwambika umwambaro w'agakiza. Tupatia nguo nyeupe. Ikaduha imbaraga zo kunesha. Tupatia nguvu za Ikaduha imbaraga zo kwihana. Tupatia nguvu za kutubu. Maze natwe tukabitore sasa. Ndio na sisi tunakuwa wasujudu. Babandi bayatoranyije. Wale wachaguliwa. Babandi bayapfiriye ku musaraba. Kufia msalaba. Haleluya. Kugira ngo batazatsindwa ubundi, Ili watashinde. ahubwo bazabitsinze muri Kristo. Washindi katika Ari we uduha imbaraga zo kunesha. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Sindabasaba kuza gupfukama imbere. Sitawaomba kupiga magoti mbele. Ndabasaba kimwe. Lakini nitawaomba kitu moja. Niwumva ijwi ry'Imana rikurega. Ukisikia sauti ya Mungu inaongea na wewe. Stand where you are. Simama kwenye uko. Stand where you are. Simama kwenye uko. Kanisa kusale akusimame kabisa. Simama kwenye uko. Maze ubwire Imana yawe. Mwambie Mungu wako. Nami nyamura umwambaro wo gukiranirwa. Mungu nivue ile nguo ya kuchafuka. Unyambike umwambaro wo gukiranuka. Nivalishe nguo nyeupe. Umpe imbaraga zo kunesha. Nguvu za kushinda. Maze mbike icegera cyawe. Wewe ambasaderi wako. Kugira ngo utagira imipaka ukukwegera no kugira ngo usabane bwawe. Mipaka ya kukufikia. Haleluya. Damu ya Yesu usifiwe kabisa. Haleluya. Hari indirimbo tugiye kuririmba. Mu ndirimbo zo gushimisha 91 abafite ibitabo. Turenda kugenda vuba vuba. Turi kurangiza. Buri muntu aririmba asenga kugira ngo Imana imukureho umwambaro w'ukiranirwa. Kugira muri iki gitondo abambe umwambaro w'ukiranirwa. Ayigita Chimana Ekakuye Kubibabazi zawe Kera warabenewe Nonu wihishemo Umujinya w'Imana Amazi n'amaraso Yo mu rubavu rwawe Oh
gushima reka nguhire kubw'imbabazi zawe kera wawe